Ndiyazibulisela kuni bazalwane, ndiza nomyalezo wenkuthazo kweli xesha sikulo linzima sijongene nalo. Ixesha apho sijongene nesifo esingubhubhane, ixesha apho sijongene nokushiywa zizihlobo nezelamane ngenxa yesi sifo nokulahlekelwa yimisebenzi. Sikwixesha apho abantu abaninzi baphethwe kukubhideka nokungayazi ukuba le meko sizibona sikuyo soze siphume nini kuyo njani. Ngokokwam ukubona, eli xesha lixesha lokuba thina singabantwana bakaThixo sibuyele ekumazini uYehova uThixo wethu, sibe nobudlelwane obuqinileyo naye. Xa ndifunda phaa kuDaniyeli wesithathu ivesi yokuqala, siye sifunde ngokumkani uNebukadinezare. Kuthiwa lo kumkani waye wenza umfanekiso wegolide. Lo mfanekiso wegolide wawuphakamile ubude. Emveni koko ukumkani uNebukadineza waye wanikela umyalelo ongqingqwa wokuba ze kuthi kokukhala isandi seehapu neempempe, zonke izizwe neentlanga ezikhoyo kufuneka zikhahlele zinqule lo mfanekiso wegolide. Waye waqhubeka wathi othe akanqula lo mfanekiso uyawuthi athathwe afakwe emlilweni. Kwenzeka ke after emveni kokuba enikele lo myalelo, ngokwenene wonke umntu wayekhona, izizwe zazikhona zenza ngokuyalelwa kukamkumkani, zamamela lo myalelo, zaguqa emveni kokuba beve iimpempe, isandi sempempe neehapu, baguqa bathobela lo mfanekiso wegolide. Kodwa bona ooShadrach noMeshach noAbednego, abakhonzi bakaThixo ophilayo, uYehova uThixo ophilayo, bala ukuguqa kulo mfanekiso. Zithe zakufika ezi ndaba kukumkani wavutha ngumsindo, wathi mababiziswe ukuze bazozithethelela phambi kwakhe. Ekubabiziseni kwabo uye wababuza uba ingaba liyinyani na into yokuba niyala ukunqula oothixo bam. Baziphendulela ke abafana bamaJuda bathi, ewe kumkani, thina sinaye uThixo wethu esimnqulayo, kwaye unawo amandla wokusikhupha kwiziko lomlilo, kwaye uyakwazi ukusisindisa. Nathi ke kufuneka sifikelele kwinqanaba lokuba singabantwana bakaThixo simazi uThixo uba akasoze asiyekele kwimeko esikuyo. Kufuneka sizinze ekumazini uThixo, ngoba umntu ozinzileyo akagungqi sekufika imimoya evuthuzayo. Xa siqhubeka sifunda phayana kuDaniyeli wesithathu, siye sibone ukuthi emveni babefakiwe emlilweni aba bafana bathathu, uThixo wayekunye nabo phaa emlilweni, zange abashiye. Nathi kwimeko esizibona sikuyo namhlanje, uThixo soze asishiye. Funeka sizixelele ukuba uThixo ukunye nathi, uThixo akasoze asishiye, kwaye unawo amandla wokusikhupha kwiimeko ezinzima esijongene nazo. Bazalwane, lixesha lokuba thina siqine elukholweni kwaye simazi uYehova uThixo wethu. Enkosi.